This is the source of news and information that matters to you. This is Bicol Net TV. Kasunod kang Bicolano worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Horacio Imperata laban sa mga bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kang bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. Panginoon, hiling po ng dasal na ito na ingatan niyo po ang lahat ng magtatrabaho ngayong araw. Ilayo niyo po sila sa masama at kapahamakan habang tinutupad po nila ang kanilang mga tungkulin sa araw na ito. Bigyan niyo po sila ng lakas para magampanan nila ang ibinigay sa kanilang responsibilidad. Maging maayos po sana ang takbo ng bawat gagawin nila sa kani-kanilang mga departamento. Bigyan niyo rin sila, Panginoon, ng talino para harapin ang araw-araw na mga problema na dulot ng trabaho. Bigyan niyo sila ng isang malinaw na pag-iisip habang hinahanap nila ang solusyon na katapat sa bawat hindi kagandaang mangyayari sa araw na ito, Panginoon. I-provide mo sila ng wisdom para sa mas magandang takbo ng kanilang gagawin ngayon. At sana, Panginoon, makakuha sila ng aral sa bawat mangyayari sa kanilang mga trabaho. Alisin mo po sa kanila ang init ng ulo dahil wala po itong magagawa o maitutulong sa kanilang mga haharapin ngayong araw. Pasensya, Panginoon, ang ibigay mo sa kanila para tama po ang mga makukuha nilang leksyon sa haharapin nila ngayong araw. Panginoon, kailangan po sila ng kanilang pamilya at kanilang bayan. Kaya bigyan mo din sila ng lakas sa pagharap at paggawa nila ng kanilang mga trabaho.
Panginoon, hinihiling din po namin na iiwas niyo po sila, proteksyonan mo po sila sa mga sakit o virus na nakakalat ngayon sa aming bayan. Naway ang mga sakit na ito ay hindi tatalab kapag malapit sa kanila dahil napapaligiran sila ng inyong pagmamahal at pag-aalaga. Panginoon, itinataas po namin ang lahat ng manggagawa dito sa aming bayan at ang mga kapatid naming mga OFW na nagsusumikap din para sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila rin, Panginoon, isinasama din namin sa aming dasal na sila din ay proteksyonan ninyo at alagaan ninyo, Panginoon. At ang aming bayang Pilipinas, Panginoon, ang aming bayan, patuloy niyo pong proteksyonan ang lahat ng Pilipino. At hinihiling din po namin ang paggaling ng aming mga kababayan na may sakit. Panginoon, patuloy kaming maniniwala, magtitiwala, at magmamahal na mga anak mo, Panginoon. Alam po namin ang lahat ng ito'y ibibigay nyo sa amin dahil kami ay mahal mo. Ito ang aming dalangin sa araw na ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Dahil sa patuloy na pagtaas ng bilang ng COVID-19 sa bansa, palakasin ang ating resistensya sa pamamagitan ng pag-inom ng Power Trio. Ito ay binubuo ng Fern D, your sunshine vitamin even without the sun. Fern Active, multivitamins that helps in boosting vitamins B complex. Milk Co, strengthen your bones and it's made by 100% real milk. Power Trio is made by iFern from the maker or Fern C, the #1 natural vitamins in the Philippines. For more details, contact us at 0961-355-3682 for more details. Sa mga naghahanap ng pagkakakitaan ngayong panahon ng pandemic, ang iFern ay naghahanap ng mga distributor. Free membership fee and educational attainment required at kahit nasa bahay ka lang dahil mahirap lumabas, pwedeng-pwede mong gawin si iFern Business. Contact us at 0961-355-3682 for your inquiries. Ang Country Best International is urgently needed, eaters and applicant to work abroad for the following: female private nurse for Jeddah KSA, female caregivers for Riyadh KSA, female household service workers, domestic helpers bound to Kingdom of Saudi Arabia, ready visa for HSW or DHI. Hindi na kayo matatagalan maghanap ng employer dahil may maghihintay na po sa inyo. For interested applicants, please contact Ms. Eden at 0961-355-3682 or via FB Messenger at Eden Bilando. God bless us all. Beware of illegal recruiters. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, little salamat sa imo. Matinabang mabuot, Vince Baltazar, madali mong ranihan. Ang pinaka-aking na konsehal, iyan si Vince Baltazar III, para sa kabataan. Maka-Diyos na tao na konsehal, siya hobin pa na konsehal. Vince Baltazar na, Vince o ikan na, Vince Baltazar na, the third. Vince Baltazar na, Vince Baltazar na, Vince Baltazar, salamat sa imo. Leader kang kabataan, Vince Baltazar, ang maaasahan mo. Makabuluhang paghimay ng mga issue at mga balita na nakakaapekto sa ating araw-araw na buhay. Mga issues na dapat natin bigyan ng pansin at bigyan ng tamang solusyon. Arangkada na! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Arandar Bicolania! Kasama si Ariel Arrieta. Arandar Bicolania!
Ahoy! Good morning! Ay, good morning world, good morning Philippines, good morning Bicolandia, good morning Probinsya Canalbay, Catanduanes, Masbate, Sorsogon, Camarines Sur, and Camarines Norte. And syempre, good morning USA, good morning New Jersey, good morning California, good morning United Kingdom of Saudi Arabia, good morning Dubai, good morning Hong Kong, good morning China. Natangya ta pirmi na kay ban China. Natural ta amigo ko yan. Ayan, oras 41 minutos makalihisan na alas 5 pagkaagarigdi sa Arandarnet News and Information Broadcasting Services and of course sa Bicolnet Television. Ay mga karandar, mga kasurog, live kita sa duwang istasyon. Bicolnet TV and Arandar Broadcasting Services. Siyempre, nitabi si Ayi Andes Arieta. Mag-iribaybahan naman kita sa laog nin sarong oras. Mag-istoryahan kita kay mga dapat pag-istoryahan mga pangyayari nangyayari sa satuyang kapalibutan. Good morning, Lord. Thank you very much for waking us up and thank you for this brand new day. And syempre, bago tapo na nga boss, inuton ta pirmi an mahal na Diyos. Natural. Takundaytan inuton ay dipisil. Magpuon ka na sa tuyang mga aktibidades sa inural daw. Pag ininutaan iba. Pirmi sa nang inuton an mahal na Diyos. Kung kaya, mga karandar, mga kasurog, uni na an pang Martes na Bible reflection. Magmati and maghurup-hurup kan na sa tuyang buhay. O nina, Abril 27, 2021. Martes, sa ikaapat, Tagalog po pala nina eh. Sa ikaapat na linggo ng Pasko ng pagkabuhay. Ikaw ba talaga ang Kristo? Hindi man tahasan, ngunit ang lahat ng ginawa ng Panginoon ay nagsasabing siya nga ang Kristo. Sapagkat ang lahat ng kanyang gawa ay ginawa niya sa ngalan ng kanyang Ama. Kayo ba ay naniniwalang si Jesus ay Kristo? Pag sinabing Kristo o Christ, ito ay isang titulo. Sa wikang Hebreo ay Mesiya, na ang kahulugan ay the Anointed One. Ang pananaw ng mga Hudyo sa pagiging Mesiyas ay kaugnay sa pagliligtas. Totoo po, para sa pagliligtas. Subalit, kaligtasan ng kaluluwa. Kaya nga hindi na mauunawaan ng mga Hudyo ang mga ginagawa at sinasabi ni Jesus. At ayaw din nilang maniwala. Si Jesus nga ay ang ating Kristo, ang Mesiyas na magdadala sa atin sa kaligtasan, sa buhay na walang hanggan. So yan mga karandar, mga kasurog, ang pang Martes na Bible Reflection. Ang Bible Reflection na yan, atod sa satuya ni Father Ching Sorbano. Thank you, Father. And syempre, good morning na sa mga nakantabay. Sa 27 na kan bulan na Abril 2021. Oy, so mga nagasilibrar kan sa ng mga birthday, happy birthday. So mga nagasilibrar kan anniversaries, happy anniversaries.
And siyempre duman sa may mga kamunduan sa pamilya, lalo na itong may mga kamiyembro na nagpaaram na sa ibabaw kang kinaban, talagang mamundo po iyan mga karandar, mga kasurog. Salado kan mga nagkawarlat kung kaya ang programang ini nakikisumaro sa saindong pagmundo. Hi, good morning kay Jumel Palima. Jumel, good morning. Good morning, Idol. And syempre kay Major Jesgo, nakaantabay man. Good morning ya po. Good morning man tabi sa imo, Major Sir Jesgo. Kanang Regional Mobile Group. And syempre saro o kaya mga amigo ta sa mga taga-radyo sa pinakamaurag na radyo AM band sa Pilipinas. DCGB. Yaon man nakantabay si Renz Luna. Renz, good morning. Boss niya, good morning. Ano lamang ang balita dyan? Ano lamang ang nanganganta dyan sa Hipaturakan Pulisya? So, dati sa nangya, boss. Okay, and kay Jensen Villanueva kan Santo Cristo de Ragalbay. Guys, good morning sa imo. Siyempre sa bilog ng pamilya. Nakantabay man si Johnny Okyalda. Good morning ya tabi, sir. Karain ka mo kan mga panahon. Karingon yan sa naka mo nagburotwa naman. Na pandemya baga nga yadigding. Nakalaklon baga kami. Kumusta na ang sitwasyon dyan sa Kamanilaan? May biyay na ba yung ambas? Garday man akong nailing. Pero ang sabi, medyo maluwag-luwag na kumpara kan na dati. Ano? Sabi kan, amigo ta dyan, medyo okay na. Luwas-luwas naman kidiit. And syempre, good morning kay SM Maestro Naglantuon kan Bicol Net TV. And nanbilog na pwersa. Yaon dyan sa ibong yaon dyan sa luwas. Si Kasurog Ton Kiliste. Ang Tagahatod Barreta. Kan Bicol Net TV. Halit pa dyan sa First District kan Probinsya Canalbay. And of course, tibad lumaugman ang Tagahatod Barreta kan Arandar Bicolandia. Na yaon dyan man sa probinsya kan Sorsogon, si Karandar Fren Mendez. Ini, nagka-timing siya na ini permit. Bising tao ini. And syempre, good morning Barangay Kirapi, Barangay Sagpon, Munisipyo kan Castilla, Munisipyo kan Daraga, Syudad kan Sorsogon, Syudad kan Legazpi. And of course, sa 34 barangay kan Castilla, Sorsogon, and 54 barangay kan Banwang kan Daraga. Good morning. Ano ang mga istorya, mga karandar po ng Tatulos? Tanganing matapos. Okay? Oy, mga kauga ay mga arandar kasurog, buruhat, mag-urunat kan ugat. Pagayunon magunat-unat sa mga oras na ini. Okay, so udig din na kita sa mga istorya. Pag alas 6 sa 15, malaog na si Kasurog Ton. Ano? Kiles na eh. Okay, so sa lado nasyonal, makonsuelo na baga. Makonsuelo na bagatabi sa kunyan sa lado nasyonal ta kinunyan pinapugo garo tinuyaw. Tinuyaw nga si Sai. Matianin daw. Basahon tayo ni Masiramon. Tinuyaw na baga ni Esperon? Kunyan. An taga, ano ba yan si Esperon? Secretary ba yan eh?
Ala, tabasahon takima si Ramon. National Security Advisor. Palan ini si Hermogenes Esperon Jr. Dati ini general, dati ini sa AFP, di ba? Tinuyaw na. So, tagapagtaram, akan na Government's Anti-Insurgency Task Force na likayan na. Halin, may nang pagparakomentar dyan. Sabi kay General Parlade, bay na nga pagparakomentari, pumundo ka na nga dyan. Sa pag-komentar dyan sa community pantries. Napagtanto gayod kay ni National Security Advisor na sa pagtabang man talaga ini sa mga nangangaipo o kaya pagpano ini sa pagkukulang kan gobyerno. Pero dahil taman mabasol, ini o si General Parlade, siya nga ni palan, ang tagapagtaramkan anti-insurgency. Natural, pagbako gobyerno ang ang naghiro para dyan, pag hiniro kan iba, dududahan ka. Ay, kunyan ka ngaya. Iririntag ka. Bako kaman gobyerno, magtabang ka. Tama ba? Sala nga yan. Kaya pumundo ka nga pumundo ka na. Dahil na dyan magpararibok. Ulmong sa nangaya dyan. 3-star bagay ni si General Parlade. Kababayan may inay, kababarangay may. Sa digdi sa Bicol. Pundo na nga yan imbis nga dakulpan magtabang. Mapurundo na sa nangayayan, pigpapara, komentaran mo. Day taman nga kayang tatawan, ninanuman na, o kaya kulang man ang satuyang ayuda para sa indahayaan nangayayan na mga grupo na mag-arog kayang. Kaya, pundo na. Imbes dakulpa ang gusto magtabang. Ang ibalugod, natakot Pati itong binuhian ni Secretary Dinyo na gabos nga dapat nga kung makondusir ning pantry dapat nga kuaki permit. Nagkakarano kita. Ang kuha dapat permit para matabang magkuaki permit. Kaya malibong kunyan ang Pilipinas pero pigklaro na ini. Pinapundo na tabi mga karandar mga kasurog ni National Security Advisor Hermogenes Esperon sa pag-budabil si General Parlade about the community pantries. Muni nga may nahiling pa akong posto. Tama ito, Angeloxin ba? Na community pantries, may nagpila, may naismayo o binawian ki buhay. Iyan ang kunyan niyan, simbolo iyan, indikasyon iyan na grabe talaga ang pagtio sa Pilipinas. Kung bako ito tio, sa edad na ito, dahil na mapila, pero ang dapat bang sa bagay, kanya-kanya bagang kuha, dahil man pwede isugo, tabawal, sa pantries ang magsugo, kaya nagpuwersa sugurang, paano kanta din ni Malas? Siguro sobrang init. O ni Bagahaw, Esperon orders Parlade Badoy to stop commenting on community pantries. Alata, igaw paligdi. The official stand of the NTF ILCAC is to support and encourage bayanihan community pantries, says National Security Advisor Hermogenes Esperon Jr. You see? Klaro baga? The official stand of the NTF ILCAC is to support the encourage bayanihan community pantries. Sabi ni National Security Advisor Hermogenes Esperon. Suportahan mo na sana dahil na pagparakontraha. Okay? Okay nga tabi. Sorry na.
Ano pa? Oh, kansarong kaswapon o kansarong aldaw, nasirip na naman ang 14 Chinese militia vessels. Duman sa may Julian Philippe Reef sa West Philippine Sea. Oh, ano na ini? Sabi digdi. Kunyan nga ya, garong nga ya, plano na naman na tulagon o kaya bugawon ang mga parasira na Pilipino duman sa lugar na ito. Kunyan ini, na ispatan ini, kan sarong retiradong US Navy Captain, na ngunyan, professor na sa diplomacy at military science na si Carlo, anong pag-pronounce ka ni? Iscaster? May 14 na naman ngaya. Day na yan. Day na yan, mga bubugawon at bubugawon talaga yan ni ano. Bubugawon na yan kang Pilipinas. Nagimata na tabi ang mga okay ang Pilipinas. Okay. May nag-comment digdi. According to them, Julian Philippe Reef belongs to them. Samantala, dati, ang sabi, nakikisilong lang kasi masama ang panahon. How can we be friend with them? I'm not saying that we should go to war. No, but at least we shouldn't be putol na putol. Tama ba ano? Sabi, nakisirong siya na. Ngunyan, sa inda, yan sana. Yan ang mga ralipot na istorya sa Lado Nasyonal. Uni pa, direct date sana, tan oras sa date sa naman. Uni pa, okay na na mga hero, kan mga kunyanta, mga nanunungdan. Chief ng Department of Agriculture na harap sa kasong korupsyon. Totoo? Totoo kaya. Si Isay ini, abirdaw. O na, sinampa ng kaso ang Department of Agriculture Chief William Dar dahil sa hindi pagpatayo ng sapat na meat inspection facilities laban sa African swine fever. O yogon mo nagkaburuko kasunod kay ni iyo inisupig expose o kaya inisu expose ni Senator Ping Lacson na 68 tongpats 6 billion tongpats or patong scheme sa pork importation. O yung na inisupig tataramtakan mga nakaaging aldaw na sobra-sobra ang supply na ipinaluwas kan mga ano na pod kay ni kan mga may mga poultry kan urig sa Pilipinas kumpara sa pigkonsumo kan mga Pilipino kan mga nakaaging taon. Pero naga-import pa ng gadki karning urig. So naboko na may patong ini. Uyugon mo ang 6 billion. Ay ano nga ran? Pag napatunayan, ano ang gigibon ka ini? Ay kung sa China ini, firing squad ini, Isus Maria Josep na mga tao ini. Grabe. Bako da ini ang primerong beses na sinampan kay Grab ang sekretary. Oh, ano? Dakul na palan, piglaag pa. Ay, ang pigaralag mo tabi. So mga expert palan sa so mga matibay bako man sa trabaho, no di matibay. Magikit. Sinampa na palan ini. O ni bagaw, hindi ito ang unang beses na sinampa ng Grab ang sekretary. Ay, dahil na ini yung mangyayari na naman. Goodbye, 6 billion. Marapasa. Kaya kitang mga Pilipino, magmuklat naman tabi.
magmuklat na tabi. Ako dahil na ako kinaaraman na mga kunyan sa ibang nasyon, pag abot sa COVID, ana sasagap ta na sanang mga bareta, mga impormasyon, so mga nagapa-inject. Pero so mga arugan inot na panahon na naglulubo, na positibo sa ibang nasyon, ura na, only in the Philippines. Nata daw. Ay, masakit. Masakit. Ano ang yaon? Tanata, kita na sana. Wala naman baga, oh. Bata may kauro istorya ako kasubangge na ata ngaya day ngaya pagpara basang-basangon ang COVID-19 dakulon ngang nagadan sa COVID-19. Sabi ko man, nagkagaradan sabi ko sa COVID-19, so mga kadaklan, alos old age, may mga ibang kahilangan. Dahil ngaya, dakulon ngaya, sabi ko, sain iyan. Nga sa itong country, so tinaram sa ko, niya ko, bako man sa Pilipinas, sa ibang country. Garuman sa nasabi ko yan, so may gadan sa bulod, dahil man irirosog. Iyaw. Pigpa para pahara dit ang tao. Imbis na pakusugon ang buot, lalong na pigapahara dit, abay pa, bata hadit ka na, gutom ka pa, nang kaluwasan ka yan kan sarong Pilipino. Sa dyan na sa siyudad Candigaspe, pirana naman ang nagpositibo. Igwa baga, nata nga yata nagapositibo. Paano nga yan? Sige ang testing. Natural. Excuse me. Napaabo lamang ako. Pero kung kunyanon talaga, kung natututukan, ini o mga karandar, mga kasurog, tututukan talaga ini kan gobyerno na puro pandemic na ini, ay sus Mariosip, kadali. Haluyo na baga tauna, ay kung kinulong, sabi ko kulungon o sambulan, suplayan, sararuan lang, masain man ang COVID, tapos na, diruluasan na, kung seryoso ang gobyerno sa programang ini. In 1 month, tapos. No man's land. No man's land, daing magluwas. Daing apor-apor. An apor ko niyan sana. Daing nangani ining mga food essential ko ta nangani kunyan. Daing may supply. An pwede sana magluwas, military, PNP, and media. Yan sana. Kaso iba Pag day na, pag date na sana, day nang nagapositibo, turugutan na sa hali sa ibang lugar na may positibo. Pwede na nga mag-uruli. Pag may mauruli, siyempre, maski date na abo-abo. O nga swab test. Positibo ka nga. Contact trace. Sa 10, may nagpasi, guwa na naman nga isa. Araw kaya na nangyari sa tuya. Okay, so daita na halaton ang alas 6:15. Naka-standby na ang Kasorog Patrol numero 2 na taga 1st District kan probinsya kan Albay, no? Ang sabi, barangay sa syudad kan Tabaco, 6 na bulan nang warang supply nin kuryente. Isus. Dahilan kan mga uminaging bagyo. Beneficiaryo kan free charging kan Albay PPO. Tala. Bako man ni magkasugpon. Okay, barangay sa syudad kan Tabaco, 6 na bulan nang warang supply nin kuryente. Dahilan kan mga uminaging bagyo. Beneficiaryo kan free charging kan Albay PPO. Okay. So, kwaon ta, abir daw, matisting naman kita digdi. Matisting naman kita
sa tuyang ikipahi kun lumaog. Kun dae, ilar speaker ta na sa natabi ano? Okay. Testing. Isinaksang. I-denial. Daw. Oho, garo nagring. Yes. Yes, good morning. Kasurog Patrol numero 2 sa Tony K. Nagkakadangog ang tabi kita. Okay na ba, Sir Ye? Okay, man. Nadadangog ba ka? Ay, salamat. Okay, clear na. Aberdaw. Hayon ang location mo ngunyan tabi. Kasurog ton. Location pa ako kita ngayon dito sa Banuaan kang Santo Domingo tabi, Sir Ye. Aha. Kumusta? Okay man sa ngunyan. Medyo tranquilo ang Banuaan kang Santo Domingo kasi ng Premier Distrito kang Albay. Aberdaw, ano ito na pirang lugar dyan sa Siyudad ng Tabaco? Ano yan? Ano yan na yung kasagilid kan tinampaw? Roger to the tabi, Sir Ye. Kaya daw, Ano? may Maribukon, bako man. may nagaging eroplano. Okay. So, ang gustong sabihin mo, tabi, kasurugton, Maribukon ang ano ko, lokasyon. iyo, pag may nag-aagiman sa ng eroplano, Sige. Uni kita ngunyan sa tinampo. may sana, matyagaan na Okay. yan, paraan eroplano yan. Ganyan yan. At least bako pa ang barko ang nagagi. Day pa. Pag bumusina na barko, rimate, trip pa sa katagan eh. Like, Pag may barko dyan na umagi kasurugton, magpakunyang ka na, magpasantiguar. yan. Tinampo yan, may barko. Okay, aberdaw, istorya daw tabi ang publiko tabi kasurugton, manungod kaya na lugar na yan sa siyudad ng Tabaco, napuon pa ka nagkaaraging bagyo hanggang hasta sa ngunyan, dai pa kisupply na kuryente. Aberdaw, istorya daw tabi kami kasuruga ton. alright, tabi, Sir Ye. Good morning. As in, marahay na pagkaaga sa tuyo mga paraan tabay, partikular sa paraan tabay kang programang Arandar, Bicolancia. Tama ka dyan, tabi, Sir Ye. Mga nagkatirang barangay sa siyudad ng Tabaco ang nasa halos anong na bulan ng warang supply ng kuryente. Dahil tabi ini Sir Ay kang mga pananala sa kang mga unaging bagyo, particular na ining bagyong si Ulysses. Aha. And naging beneficiaryo nga ni kan libreng charging ang naunang bita ng barangay hatod kang Albay PPO. Ano yan? Oo. Ano yan tabi kasurugton na ano yan? Charging ano yan? Free charging kang Albay PPO. Programa tabi ini Sir Ay kang Albay Provincial Police Office Oo. o Albay PPO. Oo. Itong ang naging beneficiaryo tabi ining barangay digdi sa siyudad kan Tabaco kansa indang proyektong pinag-apod nindang White Night o libreng pailaw asin charging sa mga lugar na wala ni kuryente tabi, Sir Ay. Nya okay na pala na tayo nakaipuan ng apik ta may pailaw ng libre. Mas maray nga niyan taday ng bayadan. Roger, kaso ang pinagagamit kayo ni Sangunyan, kung di kita nasasala tabi, Sir Ay, ito sa naman na generator. Oo. Sisay ang nagagasolina tabi kasurugton. So, siyempre, Albay PPO tabi mismo ang nag-ano tabi kayo. Mga miyembro, so nagsagibo kayo ng proyektong ini tabi, Sir Ay. Di okay. Oo. Saro ini sa magayong naging proyekto ng kang Albay Provincial Police Office tabi, Sir Ay. Oo. Gusto sabihin mo tabi kasurugton, puon pa ka ito, aloy na yan dyan na pailaw na libre as in free charging kan Albay PPO. Aloy nang panahon dyan. Minsan mo niyan tabi, Sir Ay, kang nakaaging aldaw pa sa naman ini nagpuong duman sa nasambitan ng lugar. Duman sa nasambitan ng digdingali sa barangay kang siyudad kang Tabaco. Okay. Oo. Kung sa inyo matapos na 6 na bulan na warang supply ng kuryente,
Dahil ini nga ni tabi sa pinaka makusog na tuminama ini si Ulysses. Grabe, grabe talaga si Ulysses. Ano? Ulysses. Pangapo din naman si amigo mo. Ay pala. Grabe. And particular pa lang tabi ini sa kanya na beneficiary in sa barangay barangay sa Ciudad Cotabato sa San Miguel. Oo. San Miguel tabi ini island tabi ini. So binibili sa Balyutan Tabaco. Iyo. Ito so naging beneficiary kay ning libreng pailaw essential charging kang Albay PPO. Pero And okay. pero dati igwayan ki kuryente hali supply kan apek. Ayan na sa. Oh, Tay sila bagayang. Roger to the tabi. Nagkaigwa naman ko ning supply ning kuryente. Ang nagkapirang tao naman ang uminagi. Alagad, yun na, sige nagsasabi ta, na pag-agi naman ninyo, narawrawan, naipa na babalik, naipa na restore sa supply ng kuryente tabi, Sir Aye. Dapat ka And, kayo pagka-programa mag-uli dahil para lagaw-lagaw. Grabe pa yung minadistro. So, Ulysses! nakabot sa isla. Amigo mo, An. Okay. Alay tabi, and Sir Aye, dakula nga niyang pasasalamat kang mga residentes na matapos na mapili sinda kang nasabi ng opisina para na maging beneficiaryo kay ning libreng pailaw nga ni kang Albay PPL. And also particular na ining dakulang tabang tabi Sir Aye duman sa pag-charge kan sindang mga cellphone na iyo nga ni ang panginot na tabang sa indang komunikasyon. And medyo abuto ni Sir Aye nagkatmati ng tabi ni Sir Aye na proyekto duman sa naon ng bita ng barangay ning mga nagkapiran si Mana na ini ang target kang nasambita ng proyekto kang Albay PPO tabi sa naon ng bita ng lugar tabi Sir Aye. Ang gustong sabihin mo, may time ko niyan man sanayan dyan. Tabi Sir Aye, nag-iikot ini mga personalis ng Albay PPO kung saan sa mga lugar. So, ang gustong sabihin tabi, kasurugton, pirang aldaw man sanayan dyan, bako man forever and ever, amen, nayaw na dyan. Roger to that. Matin yung sanay mga siguro ko mga nagkapirang simana sa lugar. Kasi malibot naman digdi baga tabi Sir Aye kung magigirong-duman, digdi sa Fernandez Luto kang Albay, particular digdi sa may parte mang kantiwi. May mga lugar pa talaga, may mga lugar pang daipan ng supply ng kuryente. Magpuon ka itong uminagi sa mga makupusog na bagyo digdi sa area. Iyo. May rason man dyan kaya hanapin. Base naman sa tagapagtaram kanaping, may mga rasones man, balidong rasones man. Kung nga taday pa na nabalik. Kaya lang, iyan na proyekto kan Albay PPO palan, patana man siya na, una ko, hanggang sa magkailaw dyan kan, magkasupply kan apik, sa kaninda na haliw, dahil man palan. Dahil man tabi Sir Aye, siyempre, baka dahil man naabutan kan sa indang, kumbaga, patana-tana sa panananggan. Ano kan pagalinin na madiklom na naman ang San Miguel Island. Roger to that. Kanya-kanya back to sa bagay, dahil man bako man sa pagano, siguro tuod man sinda sa arog kayo ng sitwasyon na. Alagad kang nakatala sinda kang siyempre supply kang kuryente, medyo yawan lang so bago na naman sinda sa sitwasyon tabi Sir Aye. Yes, so ang problema dyan tabi kasurog ton, paano na so nagamodule? Yan, so yan sa magiging magiging problema tabi Sir Aye kang mga estudyante sa eryang iyan. Yes, ano daw tabi ang ekspertos kan Department of Education pagabot sa mga arog ka na lugar. Dahil taman mabasol sa tao, dahil taman mabasol sa estudyante, dahil taman mabasol sa mga maestros dyan. Ano kaya, aramon ta daw ang mga narinta, mga nasarota, aramon ta kung ano ang mayroon expertos man kan Department of Education na
nakakasakop naman sa area. Oh, pag nalugaran ka tabi kasurugton, pasyaran mo si Oo. Kevin Ah, Aruco. papunta mo ng Gagpalanta, halos nasa 6 na bulan na, medyo dakula naman talaga ang epekto kayo sa mga particular na sa mga estudyante na pinagsasabi mo nga ni sa mga nagmo-module. Yes, ano ang naging kunyang kay ito output? Siyempre naka-enroll ito, di ba? Oo, Jeff. Ano ipirinasar na sana. Ano, iyo baga, taday Oo. magkasiyan kun brown out. Oo. Bata Okay. na kuha mo ito tabi kasurugton. So nangyari sa sarong munisipyo sa Catanduanes o sa barangay na aligado nag-suicide so aki dahilan sa Oo. module. Oo. Oh, Dakulong baga kitang mga nagkakaroong mga bareta in connection kang mga pagkaka-stress sa module, sa Oo. pag-module na nauuwi sa pag-suicide. correct. Na ito Oh. halimbawa ito na pressure samantalang sudyan halimbawa sa San Miguel na dayki kuryente okay lang. Oo. Basta kay buwan ma-pressure ito samantalang pwede man palanda eh. Okay. Po magatabi si Ray. Kaya yan ang aramong kasarap mo lang sa dapat nga siguro maaraman ta ang lado mang kandiped. Pasyaran mo. Particular sa mga arog kayo na mga mga rasones. Oo. And kung ano ang sandang siguro expenses na pwede sir magibuhon. Oo. Oo. Kabati mo yung baga dipisil na to sabi pati ni Briones, isasabay na. So Ayun na. lalo kayo na yung magkakaprerisyon, mag-uusa na sa mga estudyante, particular mo sa mga magulang. Iyo gunwan dapat sa elementary igwa na kay magturo na CPA. Yan. Nalibong ako kay lula mo. Oo. Medyo siguro, bako malay sa pagmata ni Lula. Grabe. Nakaisip naman sila. Aber daw, kuhaon mo daw ang lado, interview daw si SM Maestro Nil Adtoon. Pag Dito na luparan si SM. Interview tayo mga naglalaro mo na. bilang Oo. edukador siya sa elementarya. Oo. Elementarya ba yung pinaturakan? Ni Oo. SM. Aber daw natin, pabor ka bilang edukador na ituro sa grade 1 and accounting. Yan. Patunto daw kan si si SM Maestro Milad Tuon. Kuwantan lado naman. Oo, tama ka dyan. Tasaro nga ni siya sa mga edukador. Oo. And also, kuwantan man lang so lado man kang programang reaction. So, programa ba ganun sa Milad Tuon? Iyo. Oo, nga ni talagang makuha ang mga konkretong sa indang mga reaksyon. Malulungkod sa bagay na yan, tabi si Ray. Tapos sundan mo kan hoy action, tangani Yan. may solusyon. Yan. Wala tabi si Ray. Mentos tanto, hindi man sa Banuaan kan Santo Domingo. Nasa pantulong aldaw na itong pinagsasagibuman kang mga personalis kan Santo Domingo Municipal Police Station. Siyempre, sa panginginapian kang COP ni Police Captain Ryan Adrian Flores. Itong pinagsasagibunan ng Police Kasurug Mobile Food Bank. Oo, nasa pantulong aldaw na ini kung sa intabi si Ray, dakul na mga residentes ang naugma and natatabangan kang nasa bidang proyekto kang nasa bitan ng munisipyo. And syempre parehas man kasabay man duman sa Banuaan man kan sa baka kay Albay, iyo man naiiling ka man padagos man sa pinagigibon ng Kasurug Food Bank tabi, sir. Confirm nga ni Sir Ray, kasugma, so mga pananaw mismo kang mga personalis kang baka kay Municipal Police Station, ang ipinanao, so mga bunga kan sa indang mga pinagtang na maggulayon, ipinagtaon ninda duman sa pinagsagibuman nindang food bank, Kasurug Food Bank, Bayanihan, tabi, Sir Ray. Okay, so kasurog ton tabi. Sa imong obserbasyon, ano ang pagkakaiba kaya na food bank duman sa community pantry? Ano ang pagkakaiba sa hiling mo? Siyempre tabi, sa bagay na iman halos ng pagkakaiba ni Sir Ray. Ang pinagkaano lang kami tabi, Sir Ray, siyempre ang mga sa expenses tabi,
Ako, ako kasurugton, may naobserbaran ako na pagkakaiba dyan sa duwa. Ah, So, community pantry, magkwa-permit sa LGU. So, food bank dae. Pero, shit. so, Oo. sitwasyon, so, kunyang parehas. Oo. Mga tali, Oo. mga matalion. Yung yun na nga, so pinagsasabi naman yan, bako man sa pag-kundinar kang proyekto man kayo na siyempre, nailing man kang, nailing man sa lado kang gobyerno, nailing dang, galing nga, Pilpiman na magkasagibo ng mga sirisiling kina eh, masagibo man daw kita. Pero iba ang tangyan nga ran, bakong community pantry. Tibad nga marintag man kita. Duwan niya kita Nga. sa food bank. Food bank niya, kumbaga nga, iyo man ang ipapailing tang, tama ka nga ni si Ray. Oo. Duman, siyempre ako, so pinagpalawas bagaman kang, ano na, kay puhan magkuha ng, apod ka na, permit. Oo. And, siyempre, isi-simplify man kang gobyerno, magibo man sinda, tangan sinda dahil magkuha ng permit. Mga matalion, ano? Oo. Yeah, so nagsasabi na baga na pag nasa pawan, magibo man sinda ki ispersos maninda. Ay, matindi. Sige. Matindi. So, yan kami sa nagi. Well, anyway, dakulang tabang man, dakulang tabang man ini mga harog kaning proyekto. Ayun. Lalo na naman sa mga katugangan niya to na talagang labi kaapektado ka ining pandemyang ining pinaatubang niya to sa presente. Okay. So, yan kami sa mga dugang na informasyon, halik sa kuyang lokasyon, Patrol numero 2, Tony Kiniste, Kasurog, Bicolano, worldwide. Thank you very much, Kasurugton. Ansa sa imong mga dugang na istorya. And syempre, good morning kay Idol Mr. Macholito. Maray naldong ya sa imo manoy. Kumusta ka na, Idol? Maray man tabi, sir. Mr. Macholito. Ang sa tuyang amigo dyan sa New Jersey. Salamat sa pagantabay. Kay Primo Robinacion, maray na aga tabi manoy ay maray na aga man sa imo, Primo. Okay. Uni na. Ano oras? Tadaw. 23 minutos makalis ang alas 6 din pagkaaga. Digdi sa na yan sa Bicolnet TV and sa Arandar Broadcasting Services. Ano oras na yan? Atod sa satuya kan mga minasunod. Ha? Alat, basaunta na sa na. An oras na yan, atod sa satuya kan full colors, printing press, and photography. Na makukuha dyan sa Porok 7, Barangay Cruzada, Legazpi City. Full colors, printing press, and photography is owned and managed by Mr. Reggie and Rochelle Marcelo. Sinigman ang oras na yan, atod sa satuya kan Al Aluminum and Glass Supply na makukuha dyan sa Rizal Street, Barangay Sagpon, Daraga, Albay. Madaling hanapon ini, tayaw sa nani, Kahilera, kan Bicol College. Al Aluminum and Glass Supply is owned and managed by Mr. Tony and Miss Annalyn Aranya na ipapamana kay Tricia. And pagali nindong Al Aluminum and Glass, magbalyo ka mo, nintinampo, mahiling nindo dyan ang Marceliana Law Office. Yan tabi ang Law Office kan abogadong servidor kan banwang kan daraga na si Attorney Joey Marceliana. Mapag-ibo ka mo nin legal documents, naghahanap ka mo nin legal advice o kaya legal consultation, magpasyar sa na dyan sa Marceliana Law Office. May discount po kamo pag kamo pag nagtaram kamo og nadangog nindo sa Arandar Bicolandia, no? Marceliana Law Office. Siring man ko naghahanap kamo nin rent a car, pwede tabi kamo diyan mag-inquire taan manager kan Sages Rent a Car dahil iba kundi si Charles Joseph ang aking gayo ni Attorney Joey, no? Auto ko, drive ko, safe ang biyahe mo. Diyan sa CJ's Rent a Car. And syempre, mabuhay ang inner wheel kag sawa chapter sa panginginot ni Sis Cha Barbacena Marceliana. Okay? Kung ano ito nindo, may door diferensya, darawon sana sa RB Brothers Car Service Center na makukuha dyan sa Purok 5, Barangay Binitayan, Daraga, Albay. Ang RB Brothers Car Service Center nag-opresir nin halos gabos
na trabaho pag-abot sa auto. Taan nagatrabaho kay ni eksperto hali pa sa abroad. RB Brothers Car Service Center is owned and managed by Doc Boy Gulyem. And siring man gusto nindo magtana nin puwerteng mga Filipino cuisine, magpasyar sa Ignatius Lutong Bahay na makukuha dyan sa Barangay Ilawod, Ginubatan, Albay. Ignatius Lutong Bahay is owned and managed by Miss Ignalyn Arionday. Sa mga nagakarapi-kapi na sa mga oras na ini, sabayanin mainit asin masiram na tinapay na mababakal dyan sa 1015 Nathaniel's Bake Shop na makukuha dyan sa Barangay Orosite, Legazpi City. Madaling hanapon ini takampag sa naini mismo kan Ayala Mall. 1015 Nathaniel's Bake Shop is owned and managed by Mr. John and Miss Marianne Archaga. Okay? Safety sa household. Magamit nin di kalidad na LPG. Magamit nin gasul na mababakal sa Top Gas Gasul na makukuha dyan sa kataid sa na kan Petrones sa Sintrong Gayo kan Banwaang kan Daraga. Top Gas Gasul is owned and managed by Brad Ato Lim. Gusto nindo magkakanin na adobado, tinutungan, asin, tinola na native chicken, magpasyar sa Tatangwin Fast Food na makukuha dyan sa Purok Everlasting, Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Matibay dyan ang tagaluto na si Otep Aligre. Matibay yun magluto masiram. Natanaan ko totoo. Tatangwin Fast Food is owned and managed by Miss Arlene Balin Morano. And of course, good morning man sa amigos, amigas ta dyan sa New Jersey, sa Allied Fantastic Dancers of New Jersey, kay Mimi, kay Emily, kay Alwin, kay Doy, kay Beck, and kay Myra Ligaspi. And of course, kay Sir Idol, Mr. Matsulito. Hanap nindo hanap nindo tabi an masiram asin original na lechon manok, magpasyar sa Banjos Chicken Inato na makukuha dyan sa R. Serrano Street, Barangay 7, Banyo, Albay District, Legazpi City. Diyan sa na yan sa likod kan Gregorian Mall. Diyan sa Albay. Harani sa may Albay Bakery, kataning sa nakan Polyclinic. Yan ang original, tunay na namit kan Banjos. So iba nga inda sana. Kaya magpasyar asin magtana. Ta siguradong babalik-balikan nindo an Banjos Chicken Inato dyan sa Albay District. Okay? Sige, antabayan ang ibang mga branches kan Banjos na mabukas sa iba't ibang sulok ng mundo. Thinking of going back to school? Are you ready for the new normal? We understand your worries. At Polytechnic Institute of Tobacco, we assure you that learning will definitely adapt to the new normal through our flexible learning system. No internet, no laptop, no computers? Don't worry, we've got you covered. There's definitely a teaching learning system for you. Everything is a bit different at school at the moment, but we're strong and we'll get through it. Polytechnic Institute of Tobacco Incorporated, the pioneer in computer and engineering courses in the 1st District of Albay, offers free senior high school, academic track, ABM, STEM, UNS, and GAS, technical vocational livelihood track, electronic products assembly and servicing, NC2, computer systems servicing, NC2, bread and pastry production, NC2, food and beverage services, NC2, cookery, NC2. Polytechnic Institute of Tobacco also offers the following courses: Bachelor of Science in Computer Engineering, Electrical Engineering, Electronics Engineering, Elementary Education, Business Administration, Computer Science, Information Technology, and Associate in Computer Technology. Avail of the free set of school uniform for senior high school graduates of PITA, and all incoming freshmen and transferees are entitled to a full scholarship on all courses. Also avail of the Unifast Scholarship for college students, wherein the grantee will receive 60,000 pesos per year. Hurry! Enroll now. No entrance exam and no interview. For inquiries, please visit the register, Polytechnic Institute of Tobacco, 100 Panal, Tabaco City, or call 052-732-7602. Congratulations to Polytechnic Institute of Tobacco for garnering the highest passing rate among all schools in the 1st District of Albay during the September 2017 licensure examination for teachers, and to the 5th regional placer, Mr. Steve Cereza. Congratulations to the new electrical engineers, Engineer Josephine Bonavente, Engineer J. Carolina
Molino, Engineer Romnick Bonina, Engineer Jodel Cabo, and Engineer Angelo Brusula. Your PITA family is so proud of you. Polytechnic Institute of Tabaco, 35 years of bringing world-class education to many Bicolanos. Online enrollment is available. Visit the PITA Facebook page and click on the links to enroll. For on-site enrollees, the school implements no mask, no entry rule, temperature check, and social distancing. Polytechnic Institute of Tabaco, karaan mo ka na. Milk tea? Check out the newest milk tea and coffee shop in the city. Busang Yuan is located at TNM Chua Building, Rizal Street, Albay District, Legazpi City. Your one-stop shop for all of your cravings. Aside from your favorite milk tea and coffee drinks, partner them up with delicious breads, pasta, and pastries. Busang Yuan also offers authentic Chinese cuisine. Your favorite Chinese pork, beef, and chicken dishes available from Tuesday to Sunday. Experience delight with delicious food and drinks only at Musiang Yuan. Open from 9 a.m. to 10 p.m. Minutos makalisan alas 6 din pagkagadigdi sa nayan sa Arandar Net News and Information Broadcasting Services and of course sa BicolNet Television. Okay? So, una na ang padagos kita sa mga istorya. Digdingon na kita sa mga public advice ano. Sa pagikan na PIA, Philippine Information Agency kan Sorsogon City o kaya kan probinsya kan na Sorsogon. Ako nagparam ako sa inda no na ang mga press release ninda o kaya ang mga information ninda na pwedeng paluason sa programa na Arandar Bicolandia nagtugot tabi ni. Kaya siyempre katabang kita kan na mga agency ini. Okay, so magayon ini para duman sa mga may mga bihikulo ano na gabos. Basahin ko na lugod tanganing day ng libong. Land Transportation Office Public Advisory. Diyan tabi ni sa Sorsogon ha. Please be informed that registration of MV motor vehicle, okay, with plate number ending 4 is extended until May 30, 2021. So dapat kay ni ta ending 4 Abril sana. Alagad nagtatao sinda kiplaso na another 1 month. Sa Legazpi iyo man so ending so March pig extend man hanggang April 30. Iniyo man na sa Sorsogon so 4 hanggang o kaya so ending 4 hanggang katapusan pa kan Mayo. No? So pabor ini sa mga may sadiring bihikulo, no? Ini ang pigpaabot kan chief kang LTO Sorsogon na si Miss Grace Rojas. O yaong ka na pala dyan, Ma'am Grace, or interview ko ini kay tudig di sa Legazpi. Palibas, dahil na ako nag-luwas, bira na kita mag-interview. Yaong na pala nini si Ma'am Grace dyan sa Sorsogon. Mga one time, mapasartabi kami, Ma'am Grace, ang team kan Arandar Bicolandia para sa mga updates kan sa imong officer. Matibay po ini. Okay ini. Very accommodating ini si Ma'am Grace. Ay, thank you PIA Sorsogon. Gusto ko pa ko tato karon ini ang kunyan. So, tanabiktimaman kami kay ni dyan sa EDSA. So, MMDA na nagkutong na nadakop, na videohan, mahampang sa investigasyon. Totoo po ini na nangyayari tabi. MMDA, ano na po kay ni? Kay Benhur Abalos. MMDA, chairman yata. Sa aga, pag-urlayan tayo ini, mga yudimon ini, na mga taong ini. Okay? Sige, inabot na kita kan para mentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Alat, ano itong numero? Okay. Mga karandar, mga kasurog, inabot na kita kan para mentras na pamamaram digdi sa programang Arandar Bicolandia. Ngunya na Martes. Maghirilingan, magdarangugan naman kita sa aga, sa siring na oras, sa siring na sa duwang istasyon. Okay, so mga karandar, mga kasuro, giraray, sa ngaran ni Maestro Neladtoon, ang station manager kan na BicolNet, and syempre,
sa ngaran kan sa kuyang na kairiba na naghatod bareta alid yan sa luwas kay Kasurog Patrol numero 2 Tony K. Initabi giraray si Ayi Andes Arieta an sa indong nakasabay sa programa. Siring sa dati, pirmi sa nang ayosuntaan sa tuyang buhay magibon nintama day mang lamang sa kapwa. Yan sa naan maraitang gibon asin pirmi sa nang pakusugon ang pagtubod sa mahal na Diyos. Mga kaarandar, mga kasurog, giraray ang programang ini minapaabot sa Indonin. So dati sana